Пӗлтӗр Анатолий Миттов художник ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине республикӑра анлӑ паллӑ тунӑччӗ. Пултаруллӑ ентешӗмӗрӗн еткерне упрас, искусствӑра халӑх йӑли-йӗрки ҫинче никӗсленсе тӑракан ҫӗнӗ ӳкерӳ мелӗ уҫнӑ пысӑк ӑстан тӗнчине хальхи ӳнерҫӗсем мӗнле курнине тӗпчес тӗллевпе Канаш районӗнчи Сиккассинче пленэрта иртрӗ. Ӑна пӗтӗмлетме художниксемпе искусствоведсем Анатолий Миттовӑн Пултарулӑхне кӑмӑллакансем Наци библиотекинчи Кӗмӗл ӗмӗр салонра йӗркеленӗ курава пуҫтарӑнчӗҫ. Анатолий Митов ҫуралса ӳснӗ ялта семинар-пленэр ирттернин чи пысӑк пӗлтерӗшӗ тӗпченӗ вӑхӑтра сӑр ӑстин виҫӗ ҫӗнӗ хайлавӗ тупӑнни. Вӗсем чи сумлӑ вырӑнта, курав тӗпелӗнче. Митов нумай ӗҫне тӑван Сиккассине халалланӑ. Пленэрта пулнӑ художниксем пысӑк маҫтӑра ҫитӗнтернӗ тавралӑх ҫине ун куҫӗпе пӑхма тӑрӑшни сисӗнет. Унӑн ялне кайса пӑхни, унта ӗҫлени, унта унти ҫынсемпе паллашни, ҫав Митов ӳкернӗ вырӑнсене, киремет вырӑнсене, ҫав чуччу теҫҫӗ, ҫав ун ҫумех ӳкерчӗксем пур, чуччу вырӑнӗсене, ҫав Митов йывӑҫӗсене, асамлӑ йывӑҫсене ҫамрӑк куҫпа пӑхни, ҫав ҫӗнӗ ҫӗнӗ картинӑсенче ҫав ҫавна кӑтартни ман шутпа вӑл питӗ паха. Хавхаланса кайнӑ Геннадий Арков искусствовед хӑй те художникӑн асамлӑ тӑрӑхӗнчен Миттов тӳпи фотокуравлӑх сӑнӳкерчӗксем ӳкерсе таврӑннӑ. Унпа юнашар ӗҫленӗ тепӗр ӳнер тӗпчевҫи Антонина Мордвинова питӗ тӗплӗ ӑслӑлӑх каталогӗ хатӗрленӗ. Унта Миттовӑн тӗрлӗ хулара упранакан 2000 яхӑн хайлавне тупса кӗртнӗ. Сӑмах май, Третьяков галерейинче кӑна художникӑн 33 картини иккен. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсемпе юнашар пленэрта ят-сумлӑ маҫтӑрсем те ӗҫленӗ. Вӗсене кашни утӑмра пулӑшса пыраканни художникпа пӗртӑван Виталий Иванович. Унӑн сӑнарне эпир Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Рыбкин ҫырнӑ портретра куратпӑр. Станислав Юхтар, сӑмахран, Сиккассин гениллӗ ывӑлне хӑйӗн чи пысӑк вӗрентекенӗ тесе шутлать. Ҫавӑнпа вӑл пленэра пымасӑр юлма пултарайман. Куравра унӑн икӗ ӗҫӗпе паллашма май пур. Пӑхрӑм та масар курӑнать. Масар ӳссе кайнӑ, тӑватӑ кӗтеслӗ ӗнтӗ вӑл. Ну, эп ун пеккине кӗтме шутламан та, ҫавӑн пек пахчана тухсассӑнах вӑл сайра ҫавӑн пекки пулать. Темскер мана тыткӑнларӗ ҫав япала. Унтан эпир хӑпарса карӑмӑр ҫӳллӗ ҫӗре, ӑҫта шкул ларать, чиркӳ ларать унта. Эп унта ним никама та палламастӑп, тытрӑм унтан те тӳрнӗк тухса карӑм. Пӗр ҫӗре карӑм, тепӗр ҫӗре карӑм, ҫынсем те курӑнмаҫҫӗ. Чи ҫӳллӗ ҫӗре хӑпарсассӑн темле ҫаврӑнса пӑхрӑм та каллех ҫавмасӑр курӑнать. Анчах та кайӑк куҫӗпе пӑхнӑ пек ҫӳлтен. Ну, шутларӑм, шӑпа ҫавӑнта пуль терӗм. Пӗрисем пахчине кӗрсе карӑм та, вот ҫавӑнта каҫченех ӗнтӗ хама мӗнле каламалла, ӗҫлӗ те телейлӗ те туйрӑм. Кӑҫалхи тухӑҫлӑ иртнӗрен пленэра килес ҫул та йӗркелесшӗн. Унта дизайнерсене те явӑҫтарасшӑн. Анатолий Митовӑн ялти музейне хӑт кӗртес теҫҫӗ. Тӗпчев малалла пырать. Искусствоведсем ҫӗнӗ картинӑсем тупӑнасса та шанма пӑрахман-ха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.